Sunodin ka din dyan. Polite. Unod ka muna. Anang tiyama, Tiyayat kinimbag na. Inatang silipaten kay namin nasakiti natin. Ni Jesus ti suroten tayamin na may maysa. Intayamin ikanta ragsaken kapya. Pagyamanan tiyama, tiyayat ken limbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ti kaunag ti pamati tayo ken ni Apo Jesus, iso ti poon pangrugyan ti amin tayo dagiti sakripisyo dagiti ayat tayo nga agtalit ken kuana. Ited tayo ken kuana ti naunag a pamati. Tapno maikari tayo ang magiranod iti na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, si katibiyag dagiti mamati, gloria dagiti napakumbaba, ken gasat dagiti nasingpet. Denggan na kamkad asi aasi nga umararaw ken ka, tapno da kami nga agtarigagay kadagiti inkarkarim, mapnek kam kuma kadagiti nabuslon a pammarabor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana.
Amen. Ti may basa na daw iti aramid dagiti apostoles. Nagtultuloy a nagsaknap ken ring mangay ti sao ti Dios. Idi na tong palen da Bernabe ken Saulo ti aramid a nakaibaw nanda, nagawid da manipud Jerusalem ket inkuyog da ni Juan Marcos. Iti iglesia ijay Antioquia, adda idi sumagmamano a profeta ken mamestro. Isuda da Bernabe, Simeon a mawawagan Niger, Lucio at taga Serene, Manaen a kinaubingan ni Herodes a gobernador, ken Saulo. Kabayatan ti panagdaydayaw da iti Apo ken panagay-ayunarda, kinuna ti Espiritu Santo kadakwada. Ilasin yu da Bernabe ken Saulo para kanyak, tapno aramiden da ti trabaho a nangayabak kadakwada. Kalpasan, ngarod ti panagayunar ken panagkararagda, impatay da dagiti ima da kada Bernabe ken Saulo sa daimbaon ida. Iti kasta, simalog ijay Seleucia da Bernabe ken Saulo nga imbaon ti Espiritu Santo. Manipod sa jay, nagbilugda nagturong ijay Syepre. Idi dumteng da ijay Salamina, inkasabada ti sao ti Diyos, kadagiti sinagoga dagiti Hudyo. Inkuyog da ni Juan at tumulong kadakwada. Ti sao ti Apo. Hindi mo tayo ti Diyos. O Diyos, dayawen da ka kuma dagiti amin a nasyon. O Diyos, dayawan na katumahang nagtiyamin na siya. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asi kakaasi, tapno maamuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti bileg mo ang mangisalakan. O Diyos, dayawan na katumahang nagtiyamin na siya. Agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada sirarag-o, tawan idumdumam iti panangukom mo. Ken idaldalan mo dagiti amin at tattao ditoy lubong. O Diyos, dayawan na katumahang nagtiyamin na siya. O Diyos, dayawen da ka kuma dagiti amin at tattao. Wen dayawen da ka kuma dagiti amin at tattao, bendisyonan na tayo ti Diyos. Itanok kuma dagiti tattao iti amin asuli ti lubong. O Diyos, dayawan na katumahang nagtiyamin na siya. Sa Maalam mo rin dito. Dagiti sa uwa makaitagtiyag na nayo na biyag. Alleluia, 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 addaken ka, dagiti sa uwa makaitagtiyag na nayo na biyag. Ti apod da kumakada kayo. basta kumamit ko. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria, tinipaikin kawa ko. Impig sa ni Jesus tinagsao, ti mamati kanyak saan la sisyak ti patyen na, no di pa'y kat tinangibaon kanyak. Ti makakita kanyak, nakita na metten tinangibaon kanyak, imayak dito'y lobong akas silaw, tapno saan nga agtaeng itisip nget, dagiti amin amamati kanyak. Saan ko nga okumenti si asino man adumneg iti mensahe, ngem di na mettong palen, tadyak imay tapno okumek ti lubong, no di kat tapno isalakan ko. Adda mangukom iti mangumsi kanyak, ken ti di umawat ti mensahe. Ti saong imbalikas ko ti mangukom to, ken kuana ti maudi nga aldaw. Wen tadyak agsao iti bukbukod ko aturay, no di kat imbilin ni ama anang ibaon kanyak, no anya ti sawek ket ibagak, ket ammok, ama kaited iti biag nga agnanayon ti bilin na. Ngarod no anya ti sawek,
sa wekkas imbilin kanyak ti Ama. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nembag arabi itayo amin Apo. Talo barangay ti Agnisa, talumot ti Nakimisa. Eksakto. Nya, hamang nga saggaysa. Tatay napangkam di na mulanglangan no nabuyayo. Ada nalabsan mi nga makupa. Idi kano kalman, ada nagala ngem nasilod ti alimpipinig, no amuyo at alimpipinig. B ang ata. Gabot abatit, B8. B8 ang ata. Kunada, ti agala kami, alwadan nyo kada alimpipinig. Mabuting kamin. Awan pa'y nakakita di alimpipinig. Ngam mabuting kamin. Taapaya, amumi. Amok siya, amok ti ri na ti masilot ti alimpipinig. Diya ka mo ano napadasan yon. Di yun sa mo alimpipinig. Jalibin sa amot amo di sa mo dakkel. Di jalibit amo yo. Kaya di hami pa na nakita nagalala kami na praprasan dagiti mga papras. Ngam adda di buteng, taapaya nanggagbi nga adda alimpipinig. Hami pa'y nakita, ngam adda butengan, patsin mi nga adda. Kapay nga kasdikin ni Apo Jesus. Apay nga mabuteng ngam di alimpipinig, ngamin siya napadasa kung tinasilod, hanlangan nam naminsan, namin ado. Kapay nga tangan ni Apo Jesus, kay bagbaga tayo mga, nanggag tayo mat. Apay nga narod nga ni Apo Jesus, antay nakita nga personal. Ngam anya na ganan, apay nga kurang di pamati. Kano kumano Jesus, kunamong ka data ko mati ayaten, data ko mati respeton, tako na nangarod ka, imayak nga haan nga mangukom ti lubong, no di isalakan ko, ayat pa'y at inyag na haan pa'y nga judgment. Kaapay nga rod nga no isuna ti mangag tayo, kaapay nga kurang. Kano di alimpipinag kasi automatic nga agbuteng ka, agtaray ka na tanan lakapay. Kano padasan tayo ngamin. Siguro, dahil pa iti kurang na, hantay na padasan ni Apo Jesus, na apaya nga awan di patag na. Apaya nga maiturod mong ibagang hangka makimisa. Apaya nga kasla agdua-dua ka iti grasya na. Isa kasla siguro di alimpipinag. No hangka na silod ti alimpipinag, hamam mo ti sakit na. Iso nga hangka agbuteng. Ngam ni Apo Jesus, gapo nga tatahan tayo pa'y napadasan nga totally, iso nga kasla kurang. Ngam nuri-ri na tayo ka. Depende lang di panangawat tayo no. Aramid ka diti Diyos, aramid ni Apo Jesus, wano accidental laeng dagiti grasya ti biyag tayo. Di nga tati question na dayjay. Mamati tayo nga takin ni Apo Jesus, ngam kasla siguro, ti panangipagarup tayo dagiti grasya. Uray pa dagiti panubok. Challenges ti biyag tayo kano hantay mabigbig nga ited na dagitoy. Kasla siguro pa nang ipagarup tayo ka haan na nga aramid. Iso nga kasla kurang, kasla matagilagan. Kano di along pipinig no datan no kunadan ka di panuno mo kaaddan ta narinam. Siguro ti kurang na hantay nga nari na ti kaadwan, hantay pay nari na ni Apo Jesus iti biyag tayo. Iso nga kasla kurang di pa nang ipaganetget, kurang di pinget, amoy ti sao nga pinget. Kurang di pinget tayo keng kuana. Ngam hamat ko na kano gargaraw ni Apo Diyos kanya tayo ka no daddo magamin ka isitwate tayo nga scientific by accident laeng wano kinagaget laeng iso nga nagbalay giak kinagaget laeng iso nga successful ti biyag ko ngam di tayo mabigbig nga trabaho na iso dayay kurang dayay experience tayo ken ni Apo Jesus antay mabigbig dayay siguro ti mayat ako na nangarod kay ti ka ti mamati kanyak saan la sisak ti patsin na no di pay kat tinangibaon kanyak kuna ni Apo Jesus pamati nga rod daytoy kaji pamati kami no dadduma narigat tayo nga patsin no hantay may experience kala ko maji nasilod kala ko maji masinit kala di ubing napudot no kunam iji ubing haamhan na nga ammo tinapudot ken masinit no hammo nga ipaiggan di napudot santo la mamati nga napudoten no nya naganan no marinanan kasi mo siya nga ni Apo Jesus dagiti dadduma handa nga ibilang nga dagiti aramid ti grasya pamindisyon dagiti maaawat tayo kasla
Handa siguro mabigbig nga garaw ni Apo Jesus, iso nga kurang di pamati. Kurang di pa nang apresyar. Nandiyak amo no kasano ti orayan tayo nga mapasamak tapno sa tayo mamati nga insalakan na tayo ti Diyos. Ay ayatin na tayo ni Apo Diyos. Bendisyonan na tayo ni Apo Diyos. Kano siyak mat ako ore kasto yak laeng mat ako nagado ang grasya ay ayatin nakmat ani Apo Diyos. Ay ayatin nakmat ani Apo Jesus. Adu mat ada giti gundaway nga question na ram di ayat nata. Apa ya nga ikarkarigatan mo ti agayat, ikarkarigatan mo ti kung agkurang na duma, makabasol kalat tamet, nagkalat tamet. Ayan mo binaybay anak ko natay mo na duma nga dayamet, free will tayo na duma ti mangitinag. Iso nga duma kas lantay ma-appreciate di ayat na ngamhaan lata. Nasyak mo takit talaga ang dakkel agrasya, dakkel nga ayat na kanyak. Iso nga mamati aklat tamet nga gargaraw lata ni Apo Diyos. Siguro dagiti sa bali ko nak nga ulitin. Siguro kasla dayjay accidental laeng wano effort da dayjay so nga nagbalay gida wano da grasya da iso nga kurang day experience da kini Apo Jesus kasla haan nga kurang di experience kurang di panangi divert da di pamati nga para kanyana baka sa bali ti patpatsyenda nala kakabsat ati sapi kumata na tipon tayo ori da tayo sapi kumata na tipon tayo iti pamati tanari na tayo ni Apo Jesus napadasan tayo ni Apo Jesus aggargaraw ni Apo Jesus kada tayo. So daya ti paggapuan ti pamati ta napadasan tayo. Naisarog mo nam ay kinbiga namin ko may tuidawong ken ka Diyos ko tas pagyaman ko inaimbag mo itiday ko'y ami sa pagyaman apoy yawa inanumo adaton sapay kumatatata ikarian nga umawa ibagiket darang bunga ibando keling etning idaton misatan hanapwan sudi amin sa kadingit ni ikay sa miken ka o Diyos nga atuni. Kumararag tayo kakabsat no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Yapo aking makamagdapan parigikainon Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. O Dios, sikatibiyag dagiti mamati, gloria dagiti napakumbaba, ken gasat dagiti nasingpet. Denggen na kamkad asiaasi nga umararaw ken ka. Tapno da kami nga agtarigagay kadagiti inkarkarim. O Diyos, babaan ti panakisinagot mi ken ka iti dayti a sakripisyo, aramidem a mairanod kami iti katano ka na kina Diyos. Ipaay mo ka di ada kami ang makaamo tipod no nga insurong. Babaan tinasingpat a panagbiag ni. Maikarikam to ang magikadkadwa ken kamit laeng apoon ti amin apodno gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Kadans tagayti Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Podno unay amay karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti dati a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi takalpasan ti panang dadail mo kadagiti banbanag adaan binangon mo dagiti amin ana idasay ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami iti biag anain kasigudan anan sa tagrag iti nga lubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles
ikanta dati imno ti pan nakaidaydayaw mo, kat kunada adi agsarday. Santo, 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 Iyapo a Diyos, dagiti amin aparswan. Di langit ken daga, nagnuday di patay daydayawan. Hosana iti kangatwa, madaydaya, di umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwa. Pudno ay Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti pahi mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isa may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayo na tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo. Lupa, panagungar, ina kami sa lakan, si kanan nagbuti sa ngayon. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka paay mo ama ikari kami. Ngadda dito'y saklang mo kat agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon a biag. Kat makiranod kam to ken inggasata na Birhen Maria ngay nati Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito'y, ti kanin mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, o manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes.
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Kakupam tituloy ti panakabalintin dayo, kaganayon na rin to observe. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumang Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo. Kordero ti Diyos, sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong, taasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong, taasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kada kami ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya, iti may salahan sa mapaimbagton ti karari. Ako sikat ibilig mi, ako sikat di sinaw mi, di kamay kariyak serbi. Ako sikat di kamangni, kas may sabahan, hinamili darang itidagan, kasta tayong nagserbi ti Apo narupo na sinanungo. Ako sikat ibilig mi, ako sikat di silaw mi, di kamay karingat serbi. Ako sikat di kamangni. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi, tasaranayan na kami. Pinakirid na kami babaen dagiti na ilangitan na misteryom. Aramidam ko maapagdikodan mi, dagiti daan na kinadakis mi, ket irubwat mi ti baroken na singpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo da kumangkada kayo. Basta kumang Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. bigyan tayo din. Nagyaman kayo kapagsa, ya ay
bunga daw pinaglakas kanya, yung day